pichonet kam, gant ur pa eb ken pe gant biziet troc'het, perag e welom kemen a bichonet gloazet e ker, kas muioc'h eget war ar maez. Daoust-hag-eñ bet gloazet gant ar c'heritan, chaseet gant ar c'hizier, taget gant an izidi ar c'herioù, klañv gant ar sotradur. En klaskoù a bep seurt a vez graet gant ar skiantourien hag a vechou e vez souezus ar c'havadennoù. Kol a ra ar pichonet o favioù a blamour d'or blev. Ul liam zo bet kavet etre ar berukennerien hag ar pichonet gloazet. A droug e vefe ar fichirien blev ouzh al labouset, tamm bet, ar blev troc'het zo kozh. Aliez e vez tlapet ar blev er poubellennoù, hag ar pichonet a blij dezho furchalenno evit kavout boued, en em rodella a ra ar blev hir tro-dro favioù hag ober a reont evel eus parl. Troc'h a reont red ar goad, ha nekroza a ra o izili pe o biziet. Ha marteze evit savetei ar pichonet et lefe ar vretonet paouez a droc'h a o blev ha distreiñ da c'hiz ar blev hir.